Добрый день, дорогие подписчики. Сегодня у нас 22 красавіка. Ну і пастараюся зрабіць агляд маёй цяпліцы, як это робяць усе крутыя кветачніцы, блогеры. Ну, Кася, ты куды забралася? Ты там грэешся? Ну, якая прыгажуня. Тут табе падабаецца? Ну, то цудоўна. Ну, адным словам, неяк так.